Uli nita ipanagapu kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang angeles ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu ming mayupaya, kekaming sikanan king kapagsubukan, kekaming kalusugan king kaynan, kekaming talapamatula king kalungkutan, maging mapamakalulu ke sana king kekang balayan. Antimo nung makananu mung binye ing parusang pangaintuliran mi, ipagkalub mu naman sana ing bayung bie at kapanenayan, kabang painawa kami king kekang ganaka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Pekibat nang Moises, Potang miras na ku karing Israelita, at sabian ku karela, king ikayu ing Dios ding karelang pipumpunan. Ya ing mitubud kanaku, a nung sakaling ikutang da kanaku, nanu ing lagyu na, nanu mu pu ing ipakibat ku karela? Ngana ning Dios kang Moises, Aku ita, aku pin. At ngana pa ning Dios, Sabian mu karela ini, Itang aku pin, tinubud na ku kekayu. Sabian mu karing Israelita, ing aku ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob. Ya ing mitubud keka karela. Iti ing lagyu ku king kapilan pa man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku ring sablang henerasyun king kapilan pa man. Puntalan mu na la at tipunan ding pamuntuk ning Israel, at sabian mu karela, king aku ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob. Pepakit ku keka at sabian mu karela, king ikit ku ing pamipasakit at daraptan na karela ning tau Ehipto. Inari ku king lub ku, king ilwal ku la king bansang manalipusta karela. Idala ku la king gabun nung labis-labis ing kabiayan. Ing gabun ngeni tutuknangan da ring Cananeo, Heteo, Amoreo, Ferezeo, Heveo, at Ebuseo. Makiramdam la king memalen ku king sabian ku karela. Kaybat na nita, ika at ding pamuntuk ning Israel, puntalan ye ing ari ning Ehipto at sabian yu keya ing anti kanini. Ing Ginu, ing Dios ding Hebreo, pepakit ya kekami. Ngeni ipakisabi ming mayap, king ipaintulutan mu ke sanang maglakbe atlung aldo king disyertu, ban makapiduan keng sakripisyu king Ginung kekaming Dios. Balu ku king e na kayu paintulutan mako ning ari ning Ehipto, nung e ya mangapuersa. Inya gamitan ku ing upaya ku at ipagpa ku king mabilug a Ehipto ing makapangilabut a parusa, kaybat na nita paintulutan na kayung mako. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing pakibat tamu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau kekayung sabian. E yu la sana kakalingwan, uling mata keyang depatan at ding sabla nang kayatulan pakibat. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun, ing kasunduan a gewa nang Abraham, ing pengaku nang Isaac, deti tuparan la ngan pakibat. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Peparakalan ne ning Dios ing keyang balen, at pepasiknangan maygit karing karelang kasalang deti namang taung Ehipto. Peparatangan na la kasbu laban king balen na at karela pepailinlang ding talasuyu na pakibat. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Kanita i Moises a keyang talasuyu, keya yang tiburan, at i Aaron a keyang pinili, king kapamilatan da pepakit na la ning makapagmulalang dapat na at aliwa pang mala ketang bansang ita pakibat. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung darala, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababalub at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Bayu pu ing sabla, buri ku la mu pung pasalamatan ampon kilalanan. Dakal a dakal, maragul a maragul, taus-pusung pasalamat, manibatan pu king kaladua ku, king pusu ku, manibatan king parokya, manibatan kekatamu ngan pu. Dakal a dakal pu salamat karetang mikiabe kaniting dalu baryu nang Santiago. Deng pung memusan, deng tinanggap, deng menatad, deng pepakan, deng mengan, deng menalangin, migbante kabukas, tinuki ing procession, menaya, memuat, mig-drive, e gana-gana pu kekatamu. Maski malati, pailalung anak a mangalati, na mikiabe, at sinaup king karelang kagiwan, king karelang paralan, king karelang simpling makasalikut a paralan. Kekayu ngan pung mekisanmetung kaniting dalu baryu. E ku no pu banggitan lagyu, reng tinuki, manibat keng driver, manibat kareta pung barangay tanod, deng fiesta committee, deng PPC, deng choir, deng e gana-gana pu, ay, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Maniwala ku pu, metung a maragul a ayablas ing makapanaya para kekayu, ibat kang Santiago, ibat kang Dios. Ing Dios na pu yang balung kilala keng gewa yu, king sinaup yu, king pamantabe yu. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan pu. Ini pung ebanghelyu ngeni makuyad ya mu, ibat ya pu kang San Mateo chapter 11, adua ya mu pung verse 28 to 30. Matthew 11:28 to 30. Tandanan ye pu. Metung ya karing maganakang dili, simpling dili, masanting pakiramdaman a amanu na ning Ginu. Lumapit ko kanaku, ngana ning Ginu. Ikayung sablang kababayatnan at maluat nang magtiis king darala yu. Lumapit ko kanaku. Iti pung ebanghelyu ngeni, maniwala ku, para kekatamu ya ngan pu. Lalung-lalu na para kanaku pu, uling ining mapilan a aldo, feeling kung kababayatnan ku, feeling kung mamroblema ku, feeling kung naku karakal daralan, mialiwa pu, mialiwang pisasabian, kolumbari, sementeryu, ining dalu baryu, karing barangay, karing mialiwang organisasyun, karing mialiwang tau, mialiwang pisasabian pu. Na neng kai ku, e ku mipapatudtud neng bengi. Kababayatnan tamu ngan. Daralan, atin tangan daralan. Uli na ning busy schedule, dakal gagawan, dakal asahan, dakal pigagap, dakal concern. Kailangan taya ngan pung damdaman deting amanu na ning Ginu. Ing problema pu kasi, neng kai sosoluan taya ing daralan tamu. Neng kai angkinan taya ing problema ning yatu. Neng kai sasarilinan tamu ing darala tamu. Akakalinuan tayang iyabe at kayabe ing Ginu tang Jesucristo. Atyu ya mu pu keng lele yu. Atyu ya mu arapan yu. Atyu ya mu keng pusu yu. Akakalinuan tayang ausan, uling misyadu tang aburidu, misyadu tang busy, misyadu tang concerned. Talagang kababayatan tamu keng sarili tamu, bala tamu, agyu tangan ing gana-gana, bala tamu, agyu tangan dalan ing gana-gana. Angga pu keng mibagsak ta namu at ala tang agawa. And then, karin taya pa mu aganaka ing Ginu tang Jesucristo. Karin ta pa mu lumapit kaya. Karin ta pa mu pasaup kaya. Karin ta pa mu payantabeng mamuat karing daralan tamu. Makananu pu ini? Mumunang dili, ing Apung Ginu, e na naman pengakung, istung tinuki ko kanaku, alang problema. Istung tinuki ko kanaku, miligpit ngan ing pisasabian. Istung tinuki ko kanaku, mayan ing pisasabian. Ali pu, ali pu. E makanyan sinabi na ning Ginu. Ing sinabi na, lumapit ko kanaku, uling ing papusan ku kekayu, atin ya pang papusan ing Ginu. Uling ing pakarga ku kekayu, atin ya pang pakarga ing Ginu. Uling ing pabuat ku kekayu, nanu ing difference? Mayan ya. Deng bubuat tamu neng kai, ing asawa tamu, deng anak tamu, responsibilidad, obra tamu, deng pigagap tamu, neng kai, atlu kabayat, alus mebug na katamung ituag, mebug na katamung, alus e ta la buat. Lumapit ko kanaku, ngana ning Ginu, at gawan kung mayan inggang darala yu. At makananu, makananu nang gawan mayan ing Apung Ginu? Minsan pu atin kung kakaluguran kalbu. Kalbu. Knock, knock. Anda takit mi ya, kalyan mi ya. Kalbo! Kalbo! Ay, tinubung buak, kalbo, kalbo. Ang inya pung minsan mainis ya kekami. Anyang pamulsitan mi yang kalbo, erapan na kami. Ngana. Kahit kalbo, guwapo naman. Nasa nagdadala yan. Ngana. Atyu king magdala. So, e na naman sinabi ning Ginung, ala kong daralan nung tuki ko kanaku, ali. Ing sinabi na, maging mayan ing darala yu. Uling atin yang paralan ing Ginu. Ban kanita gawan mayan ing nanuman daralan tamu. Ngeni, makananu tayang gawan mayan ing daralan tamu? Ikit ku pu ini anyang dalo baryo nang Santiago. Mumunan dili reng Barangay Pastoral Council. Ila ngan pu, maniwala ku, sinabi da ini. Ila ngan, yaliwa mung paralan. Among kabayat na pu ning responsibilidad. Kasakit na pu ning gagawan me. Biru mung paglutu deng buung baryo, banten de i Santiago, kabukas lang mangadi, kabukas sadya da ngan, decorate de i Santiago, karakal. Pakanan do ngan deng magpupunta, no karakal, kabayat tamu ngara, kabayat. Pero kaybat na nita, maili la. Pero ya mu ngana, masaya kami, ikaming CPC. Mabayat, pero masaya kami. Maswelu kami. Dakal a grasyang kapalit ing gewa mi. Eh? Makananu ita? Kababayatnan la, pero masaya la. Makananu ita? Ngana pin itang kakaluguran kung kalbo, nasa nagdadala yan. Makananu mung dalan ing pupusanan mu? I Kristo, dela na ing krus na. Pilan oras makabitin ya king krus. E ne binitbit ning krus, bibitbitan ne ing kayang krus. Pero e dina ing misadsad ya. Wa, migkasakit ya, pero agyu ne, dela ne. Makananu? Nasa nagdadala yan. Mumunan dili pu siguru, nanu man daralan tamu, nung balu meng idaun para karing aliwang tau, nung balu meng idaun para king kaluguran mu, nung balu meng idaun para king panalangin mu, nung balu meng idaun para king kapatad mung magkasakit, nung balu meng idaun para king kapatad mung mangailangan, then maski na makananu ya kabayat, agyu meng dalan mitmung tula ampong mitmung kenan. Kaya pu, e me susolwan, talagang mabayat ya. E me susolwan. Idaun me para karing aliwa. Ining gewa na ning Ginu. Kebayatan ya king krus. Pero, Ibpa, e para kanaku. Para karing aliwang mikasala keka. Dinau ne karing aliwa ing kayang daralan. At uli na nita, megi yang mayan. Nganapin pu nitang metung a talasulat. Basta't balu yu para kaninu, agyu yu maski nanu. Basta't balu yu para kaninu, agyu yu maski nanu. Amen. Amen. Metung pung kuwentu, kakabata na. Minsan pu ating mag-obra keng elevator. Elevator girl ya. So, ing gagawan na, patingapun 8 oras, makakulung ya keng malating elevator. Balang lungub, kutnan na la, nanu pung floor? Fourth floor. Nanu pung floor? Sixth floor. Timid na ing six. Nanu pung floor? 10th floor. Apulu neng banuang magkakasakit ketang simpling obra nang pipindut numeru ing floor no la munta rening taung lulub keng kayang elevator. Minsan bengi mengadi ya king Ginu, Ginu, ngana, kababayatan na ku. Pantun yu ku pung aliwang obra. Dinan yu ku pung aliwang obra, magkasakit na ku kening obra ku. Sinawa na ku, ala kung asensu. Saupan yu ku pu, ngana. E tudtud ya. Kabukas, kagising na, kalupa ing dati, meniblas ya, mendilu ya, mikalmusal ya, linub ya king kayang elevator. Oneng ngeni, aliwa ne. Mika inspirasyun ya king Ginu. So, kalub na king elevator, ngana, "Good morning, sir. What floor, please?" "Fourth floor." "Oh, fourth floor. I know fourth floor. Beautiful floor, sir. Coming up." "Good morning, ma'am. What floor?" "Sixth floor." "Oh, sixth floor. Yes, very nice. Good morning, ma'am. Sixth floor. Coming, coming." E gana-ganang tau, kalya na at atwa na. Anggang milabas ing aldo, akilala de reng sasake king elevator, atwan ja rin. Anggang akilala no ngan, e da na kailangan sabian nanu lang floor, balu na nanung floor. At matula nong tatanggapan king kayang elevator, masaya nong pipindutan, masaya yang makipagkwentu. Anggang akilala no ngan detang makatuknang keng building a ita. At uling kilala de, kilala no ngan, ing sweldu na ya naman. Pero ngeni, didinan de retang magobra karin aliwang tip mas maragul keng sweldu na. Menaliwa ya obra at daralan? Ali ya. Menaliwa ya panlalawe king obra na. Hinalwa neng Ginu ing obra na, at megi yang mayan ing obra na. Amen. Amen. Makanyan mu naman pu kekatamu. E ko manalangin, iligtas na ko ning Ginu keng problema yu. Anya aduan yu king Ginu, saupan na kayung lumawe, kabaldugan king nanuman daralan yu. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Antonio at Rebecca Cabral, ding kapatad tamung mag-birthday, Sarah Jane Kiambao, Marie Jane Kia Mendoza, Enrique Jimeno, Mark Ivan Sanchez, Jojo Hinco, Enrique Roque, Edwin Songco, Arthur de Vera, Ben Turla, Leo Chris Manlutak, Carol Malang, Marisa David, Ace Johannes, Liz Somera, Romeo Jordan Alonso Jr., Tricia Laksamana, Rayan David, Zenaida Mendoza, Christian Harvey Kayanan, Dominador Sebastian, Juliet Tubil, Sky Renz Bituin, Cheska Tiamzon, Cason Tiamzon. At para pu king payapa nang pamaglakbeng Angelic Sahagun, para karing intensyon nang Cres Pangilinan, Perry ampo i Mirna Pangan, para king kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Henedina Bituin, Anita Nucum, at para pu king kapayapan nang Abelardo Tuasan. At para pu king kapasalamatan da reng gambaryung sasakupan nang Santiago, itamu ngan debotos na, at ding kekatamung sariling panalangin, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ginu mi, saupan mu keng lawen at gawan mayan ing nanuman pupusanan mi keti king bie, at misadsad kaming mitmung tula at kapayapan, kayabe nang Kristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad binili na, sa gewa na la, masanting a balitang penaral na, panaral ta, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra, ing sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a yayampang mi. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ding sablang kababayatnan king darala ra. Ganakan mu la ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, at patawaran mu ring kasalanan mi, pagkaluban mu keng kapayapan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapagligtas. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Tatuki ku kanaku, gawan da kung manasan tau, lakuan ing pampa at yatsa ding lambat, kakung makarakal, lakuan ing pampa, yatsa ding lambat, kakung makarakal. Misan a aldo, inaus nang Jesus di Pedro at Andres. Tuki ku kaku, nganang mengamanu, lumigo kung tau. Likuan ding sabla at ya ing tikian da, kekaban ing bie ra. Masanting a balita, masanting a balita, yang penara. Mipedsa ding lambat, bakung makarakap, lakwan ing pampayasa ding lambat, bakung makarakap. Kinabukas la king pamagligu ra, dapot alang ikwa. Sasakan na la dapot ngan ing Ginu, lage ku king malala. Piyatsa ing lambat king wanan ning bangka, makarakap kayu. Makanyan ing gewa ra, mingapnu lang lambat da, karin ikwa ra. Tara, tuki ku kanaku, gawan da kung manasan tau. Lakwan ing pampa at yatsa ding lambat, bakung makarakap. Lakwan ing pampa, yatsa ding lambat, bakung makarakap. Lakwan ing pampa, yatsa ding lambat, bakung makarakap. Paganaka ku pu kekayu, bukas na magumpisa ing siyam a aldong novena kang Santiago Apostol. Alas 5 pu ing rosaryo, alas 5:30 ing novena, alas 6 ing misa. Siyam a aldo, balang bengi, alas 6 ning bengi ing novena pu, mialiwa lang pari reng kinumbiran tamu. Keng mumunang aldo ing magmisa i Among Ben Espiritu, ing assistant, ing parochial vicar keni pu Guagua, ring mantabe reng EMDC, ampo reng gang dalakitan. So, deng organization in charge, magsadya la pung apunan para king pari at para karela, pu reng aliwang mag-serve. At atin tamu pung pepa-print bayung novenario, pwede ko pung kuma maglimus keni king office pu para karetang novenaryong bayu. At deta mu pu, ing schedule, balu yu ne pu ing schedule, didinan da ko schedule, nung ali kuma ko ketang opisina. Aldo-aldo pu ini ing atin tamung misa para novena, alas 6 ning bengi. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, at salamat pung pasibayu kekayu ngan tinuki, mentabe, sinaup, ban maging magtagumpe ya ing dalo baryo nang Santiago. So, kayabe taya pu ngeni, kabukas ya ngeni, bukas, abak iuli na ne pung Brother Rolly ing relic na, ya namung malakuan keti pu, ampo ing talagang imahen nang Santiago. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Bendisyunan da ko pu ngeni king relic nang Santiago. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekayung familia. Ingatan na kayu at tukyan na kayu king balang aldo-aldo pamibie-bie yu at pamaglakbe yu. At ingatan na kayu ning Ginung Dios king nanuman sakit at kapahamakan, at antabayanan na kayu at ding familia yu. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. O Santiago, patulunan mi, balen me isipan ing gapu mi, patatakan mu kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu e darala, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu e darala. Ibpa, rakat anak mu keni, ing bie mi metung kang panaligan, ibat banua keka la sanang balikdan. Anak mung tutung kaluguran, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke darala, king bie at kamatayan, ikang alig at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan.